Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 25 tarík February 2026, aijjar hóboror surhi. Turkir hókumotor modot Rohingya refugee. Military Council plane hámla Arkan asé decóttar mot. Asor hókumotore aros Rohingyar bisaror modot. European Unionor toiyari Bormattú neeli zaibor báfa sinta. Bormar military toiyari parliamentot razar ham gorí dibor. Malaysiar rajdánir kúni mamala, ziyólor mukabela, motor sáñza. Indonesiar hókumotor modot Bormar mamala hól goríbor. Cainar hókumotore aros Borma hátiyar dóijje direct saf dibor. Arkan State Rohingyar perecan, dec bidecor Rohingya zulumor cikar. Aijjar hóboror húlasa. Turki President Erdoganor hókumotor fua Mister Belal Erdogan Bangladec Cox's Bazar kemor modde zibá niki Germanor futbol bol kélaiya furan zimmadar Mister Ozil loiyóna Rohingyar kemor hálotore saibólla sófor goijjé de ibár modde Rohingyar refugee daidor de yót ókkol loi mocora goijjé de híyanor fúañtina Rohingyar bútore ki ki perecani ókkol loi mukabela gorá forer, héndilla mamala hínore hól gorí zaibólla buli Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumot loiyóna mili de. Héndilla kemor bútore asé de zimmadar RRC, Refugee Relief Repatriation Commissioner Mister Rahman de, zibá Deputy Commissioner Mister Abdul Mannan loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañtina. Héndilla Turkir organization ziín niki Bangladec Cox's Bazar kemor modde Rohingyare modot gorí aiyé de dai zibá niki Tika de, Diyanet de héndilla befi inor uore mumikka Rohingyalla buli Mister Ozilor torfóttu de Turkir President Erdoganor fuar torfóttun Rohingyar mamalar uore modot gorí nizor decót wafe zai fare foijjonto Rohingyar foti sáñt zaibo buliyó Germanor bol kélaiya de Turkir President Erdoganor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Turkir Tika report. Myanmar Arkan State Military Councilor torfóttun Mok hátiyar dóijjere daiye kobza gorí raikké de ziyán niki Baunajue hóde híyanor fara ziyán niki Yongu fara modde héndilla military torfóttun hawai plane loi hámla goijjé de ibár modde Rakhine de kessú Rohingya loti cúru gorí 20 zon hañsé foijjonto Rakhine becabeci mara giyé, dazon uore foijjonto zan zagói de héndilla gáli hálotor modde mukabela gorí za forer buliyó Arkan Stateor bútottun perecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé de híyanor fúañtina. Military Councilor torfóttun ehónor taimor modde becabeci plane loi hámla gorí de ibát Baunajue elakar modde becabeci Mok mara giyé de híyanor fúañtina. Héndilla Rohingya sairor torfóttun becabeci luksana hálot loi mukabela gorá forer de híyanor fúañtina. Ehónor taimor modde Arkan Stateor modde Rohingya de Rakhine ókkolottún zane basi tákonor modde beci muckil asé de híyanor fúañtina. Din bodin héndilla military-ye ze honó hálotor modde plane loi hámla gorér ar becabeci drone ókkol loi héndilla hámla goríbolla dómki ókkol diya aiyé de híyanor fúañtina. Baunajue hámla ibár modde beci manúic ókkolor zan mal ókkol hári giyé goi, duan de, gór duar de, rasta gára, gari gura beca beci luksán óiye, zibár modde gura gura fuain ókkol becabeci mara giyé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Fortify Rights or CEO Director Mister Matthew torfóttun France President Macronor hókumotor torfóttun Rohingyare Bormar military-ye genocide goijjé de mamala yiánor uore sóiyi bisarore fai zaibolla buli ICJ, International Court of Justice or modde soledde Rohingyar mamalar uore mumikka France or torfóttun modot gorí sáñt diyóna Rohingyar uore bisarore fai zaibolla. goríbolla buli Fortify Rights e Fransor hókumotore dorhás goijjé dé yíanor fúañti yíano. Ehónor thaimor modé Mog Bormar miliyóne Arakan State or bútore ehón foijjonto lagatar modé Rohingyare zulum gorí aiyé dé yíanor fúañti yíano. 2017 modé genocide óiye dé yíanor modé Fransor torfóttu yó Rohingya sáiror torfóttun modot gorí zaibo buli hoi ICJ r fúañti elan goijjé dé yíanor fúañti yíano. Ehónor thaimor Fransor torfóttun becá beci diyan dibolla dé ar Bormar military re zulum goijjé dé mamela loina ICC r modé foóñsai dibolla buli Fransor hókumotore aros goijjé dé yíanor fúañti yíano. Rohingya refugee ókkol ICJ r bisaror uore acá ummid loina entezar gorédde yíanor fúañti Rohingyar uore sóiyi bisar faibolla buli aros goijjé. Yían óiye dé Fortify Rights France report. European Unionor hókumotor tinnán dec Bormar bútore ambassador hísafe military councilor thaimor modé ham gorí aiyé dé héndilla tinnán dec Bormar bútottún hámecálla bon gorí neli zaibo buli yó European Unionor tinnán dece aziya elan goijjé dé yían zana giyé. Ziín niki military ye power kop gorí decóttar uore lagatar modé zulum ókkol gorí aiyér héndilla Bormar military loi business tataluk goittó dé héndilla mamela ínore bon gorí yíano ehónor thaimor modé military hórkot becá beci hóraf ónor zoriya European Union dec ín hámecálla Bormattún neli zaibo ar office ore yó bon goríbo buli hoi elan goijjé dé dec ínor nam dóijje dé Finland, Netherlands, Denmark, héndilla aró becá beci dec ókkol yó mumikká Bormar loi European Union de Western country torfóttun tataluk siri félaibolla dé ar mumikká Bormar military ye zulum ókkol gorí aiyé dé mamela ínore duniyar torfóttun saf dibolla dé action loi zaibolla dé Bormar decóttar fúañti modot gorí zaibolla buli European Union decór torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañti yíano. Ehónor thaimor modé Justice for Myanmar or dair torfóttun Bormar military ye hawai jahaz tel ókkol modot gorí dé héndilla dec ókkolore mumikká sanction de pabondi lagaibolla buli JFM or torfóttun dorhás goijjé ar military re saf dibolla yó aros goijjé. Yían óiye dé EU report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun aiyédde March or 18 tarikót de 20 tarikór dormiyanor mazé héndilla decór razar president or bút gorí fáisala gorí ena power gosí di zaibolla buli mocuwara goríbar asé buli yó military chief or hotá hoiya zimmadar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yíano. Bormar bútore total seat asé dé 584 or bútottún héndilla becá beci bútor modé ziti faijjé dé zibá USDP, Union Solidarity Party Development or zibá héndilla USDP zimmadar candidate torfóttun héndilla 339 or uore foijjonto seat faiyé, zibá Amyotha Hluttaw National Assembly modé 158, héndilla Pyithu Hluttaw modé People Assembly modé héndilla 200 or uore foijjonto seat faiyé dé yíanor fúañti yíano. Military torfóttun ehónor thaimor modé 116 or uore foijjonto seat ore loiyana mumikká military ye hókumot gorí zaibolla kucíc gorí aileyó mumikká USDP bútor modé ziti farileyó taráre parliament or modé becá beci mumikká bút di aiyé dé óile tará president hísafe boni faribó, bút no fadde óile tará búte ziti farileyó mumikká oinno torika loina ham goríbo buli yó military nozoriyar modé aiyé dé yíanor fúañti yíano. Ehónor thaimor modé USDP torfóttun búte ziti farileyó parliament or modé taráttun bútor modé yó becá beci zorurot lagibó buli yó hoiyé. Yían óiye dé USDP Myanmar report. Malaysia cóor Zelang bisar de Bukit Pilan dókkode zaga híyanor modé Bormar decóitta duizon, tarár bútore fúañijja dustiyana tákileyó hamor dormiyanor mazé barabari ónor zoriya Bormar decóitta boddice boddice maramari ónor zoriya héndilla 30 bar hañsé foijjonto nizor fúañijjare súri mariyana kotol gorí mari félaiyé dé héndilla mamela loina Malaysiar hókumotor torfóttun Bormar decóitta ekzon zibá 50 bosór uore foijjonto óiye dé héndilla Bormar decóitta hítare Malaysiar hókumotor torfóttun giraftar gorína Malaysiar adalotor dui lombor zimmadar Mister Muhammad Arifor torfóttun héndilla kún goijjé dé mamela loina sóbut loi borabor ódde óile mumikká Bormar decóitta fua íba zibá niki mootor sáza de ar noóile 30 bosór uore foijjonto ziyól zade moddima zibá 302 loiyana mumikká moddima sanction kúliyana kut loiyana mumikká sáza di zaibo buliyó hoiyé. Malaysiar bútore héndilla ze honóki ham horos goríyé dé héndilla honókku maincóre kúnudde maramari gorí dile sóiyi torof loi bisar loi fadde óile mootor sáza de lamba thaim foijjonto ziyól zagói dé héndilla mukabela gorá foribó. Ar hás gorí ziín niki Bormar decóttun genocide háina Malaysiar zobinor modé asé dé añárar Rohingya bái boin ókkol héndilla ham horos de héndilla hoijja fózattun becá beci húciyar tákon zoruri. Yián óiye dé Malaysia report. Indonesiar President Prabowo hókumotor Foreign Minister Sugiono torfóttun héndilla Bormar bútore military soledde zulumore bon gorí cántir torof boni aibólla buli Indonesiar hókumotor torfóttun Bormar decór torfótti modot gorí zaibo buli Foreign Minister torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yían ASEAN dece fañssán corotor uore Bormar mamalare hól gorí zaibolla dorhás goijjé dé yíanor uore yó ASEANor torfóttun de Indonesiar torfóttun Bormar decór torfótti cánti boni aibólla de héndilla UNHCR loiyóna muúmikká mamala ókkolore hól gorí zaibolla de héndilla ehónor thaimor modé ziín niki Falastin Gazar modé duk fadde héndilla decóitta ókkolore yó muúmikká cánti boni aibólla buli Indonesiar torfóttun Falastin Gazar de Bormar decóittar fúañti modot gorí zaibolla buli hámicá lagatar modé kucíc gorí zaibo. Ar Indonesiar torfóttun lagedde héndilla modot duní decór uore dibo de híanor fúañti yían ASEANor fañssán corotore hámicálla hól gorí zaibolla buli Bormar decóittar de ASEANor de Indonesiar torfóttun military sap dibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Indonesia ASEAN report. Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaingor torfóttun ehónor thaimor modé zibá niki Arakan Stateor bútore Mog hátiyar dóijjore taiye cóor ókkol kobza goijjé ar military loi lagatar modé larái gorí aiyé dé héndilla military ókkolore sap dibolla buli China'r President Jinpingor hókumotore Military Councilor torfóttun aros goijjé dé híanor fúañti yían héndilla Mog hátiyar dóijjore taiye ókkolore sap dibolla de larái bon goríbolla de military China sáror torfóttun honó bol no dibolla buli military Chinare aros goijjé dé híanor fúañti yían China foijjonto góli yían Mog hátiyar dóijjore taiye de Military Council loiyóna razi robbotor sáñte muúmikká mamalare hól gorí Arakanor bútore cánti boni aibólla de larái ókkol soledde hínore bon goríbolla de cóor ókkol kessú loi de hínore wafes military hátor modé foóñsai dibolla buli China'r gólon beca beci zoruri. China'r modot sára mamala inore hól gorón beci muckil asé buli yó Military Councile aziya elan goijjé dé híanor fúañti yían Mog hátiyar dóijjore taiye China'r torfóttun beca beci buz diyéna muúmikká razi robbotor sáñte mamalare hól goríbolla buli aros goijjé. Yián óiye de Military China report. Myanmar Arakan State, Maungdaw, Buthidaung site edde oinno aró cóor ókkolor bútore Mog Bormar genocide háiyana zulumottú kessú Rohingya ókkol basi asé dé hítarar uore lagatar modé Maungdaw de Buthidaung elakar modé Rohingyar uore beca beci zulum edde perecani hálot loi mukabela gorá foredde híanor fúañti yían dec bidece aros goríle yó ehónor thaimor modé Arakanor bútore zulum gorá bon no gorér. Héndilla Rohingyar gór duar ókkol, mal doulot ókkol, Rohingyar fuain ókkol zane basi tákonor modé beci muckil ói zar goittí híanor fúañti yían dece bidece Rohingyalla ham gorédde hítarar hañsé dorhás gorér Arakanor bútore asé dé Rohingya ókkolor uore modot goríbolla de ar tarár zanor uore luksán ókkol gorí aiyé dé hínottún basa loibolla de duniyair torfóttun sap dibolla aros goijjé dé híanor fúañti yían Maungdaw Buthidaungot asé dé Rohingya ókkol nizor zanore basaibolla buli Bangladecot faraibólla kucíc goríle yó héndilla kessú Rohingya ókkolore Bangladecor hókumotor BGB taiye dóri ana Bormar modé wafes dede ítara zan ókkol beca beci hári zar goittí híanor fúañti yían Bangladecor hókumotor noiya Prime Minister Mister Tarek Rahmanor hókumotor torfóttun noiya faradde Rohingya refugee de Bangladecot asé dé Rohingya refugeer uore modot gorí diyan di zaibolla buli Rohingya community taiye torfóttun Bangladecor noiya hókumotor hañsé dorhás gorér. Yián óiye de Bangladesh Arakan Times report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla entezar goróya, hóbor fúnoya, Arakan Timesore subscribe goróya, onora beggúnore Arakan Times Media teamor torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.